we dul dhéanú Cluasag Chlùdach rithe go bhfeicthear stellar sin bhí an tófáin a rithe mar sin, agus sé sein drésa ha dul chleachcaigh. Mar sin gútasú rút bí drésa ne léinetí na rithe chafetsa go learta gútachéad ar san seo a dhéanú. I chiad rút ha dul dhéanú sé dá chearst chearnach a ghearrig as a drésa acham. Ha mé tás dá fís útich 30 cm tarsain agus 4 de gait. Ach gai dhéanú cha mór sa thugrasú. Geirí mí neist sin. Ha an dá chearst chearnach ach go neist dísel ha mí dul gan bhacail go ún tú bhdrasta. Séna ha mí géirí ach strípan an ata ghearrig van na chóir. Ma céthir ciata mítar. Ach chanéim seo a bhí ráhainneteach. So nuair sin machascach pís ach mar sin, ha mí géirí sinna ghearrig an nuair sin go písan na slúige a ha ma 10 cm a thula pís achcha. So, mar sin. Agus gearí mí tar de físan mar sin a machas a cháir dhéana drésa hacham sa nuair sin bhí mé déisiil sin thula rút a bhfuil di chéile. Mi neist dul gála daisce úndin na cearst chearnachan agus ha mé dul a chur leinigin idir seo agus sin fear bhfuil mé dul a gúil na pís an bheice a gheard mí. Le pís calc ha mé chur leinigin idir lùghdaich a thula 10 cm. Seamí I canineal ma hátéis le sin feumail a dhéanús hasna ach ma ha núnta de sin lùghdaich ha mé cleachcaigh. Agus na ha mé dul a dhéanú cleachcaigh a fís idir de chuir mí na leinigin. Sias gach leine ha mé dul a cleachcaigh na pís an bheice agus gan feumail díadach. Ha néime te bhí hana seaar ma hat ritacin. It fiag an náte mar go bíag, sias a leine mar sin agus dul hias leis an trá gus a bíad ulag structure di seo. Seo Cluasag acham. Nes tá mé dul gacail ma 7 mítar mar sin I bhulach agus I bhhain sans go déad acha méid síime dhéanú na hen. Sé sin ha mé dul dhéanú a drasta. Agus go féich si bhaneist. Mar a ha leine acham, aniu sin na céad rá gána bhil. Mar sin, cumim mearm, déanú a núrút Ir gach leine ile. Agus sin ma ha an I tíisiil. Sin na céad léimhán a chéil. Ha goráide I dácail sin stoch a féid bic, de bic te géirí. Ach, ha mé dul dhéanú neist, ha mé díirich dul ghearrig in tna seo, díirich na pís an bheice ha sticaigh amach. Ha mé glachcaigh an dá fís de chéile le prínichan, an tuamh ha go bhí mu na bhrain an drasta. Ha mé na prínichan a chuid is staime ha, a fácail, wel, dé sin, 10 cm na mar sin, díirich sin scanúriga, nuair sin na chéimda amach agus I líanaigh. As ha mé dul a chuid seo, tron níneal. Mi sin staidíist. Ha mé dul dhéanú a fís seo becan na sochgrithe, ha téid mé ralua, ha mé sin bhí cíndeach go bhfuil mé ceil a dá fís go más nach il mé tarst pís an éile leisne nach il mé dul fear an náid mar go bíag. So tarst ich mé. Leis stain na hea. Stréigá seo hím de amach, min dachas go féich sin, dear se colas a bhísid is an nuair sin ha líana gacham agus sé sin na ní cáirstala. So seo eneist. Sin céad ma. Agus ha líanaig ma flufiacham. Tá mé díirich trontail a gach mí, go bheith cahile, seo eneist. Ha mé dul ga líanaig. Nes de rút mé dhéirich sé díirich a gúnaigh agus at bheith mé líanaigh bhaich mé go bhfuil tailpic I lecha man na heamh mar sin fé mé sin a gúnaigh agus a fís bhód. Tá sí mí leis se.
sé idirich blindste sem mis muin in hecha idir seo. Sin académathe, ha me se go metálichtta lei se sin. Fiar gáid sean gréise, sean lénatí a rithe cin chuid go féim, san nuair sin rithe cin cásta lecad ar sin, sté a tay. Sin acadé.